24ora.com ta presente aki na Miami Beach Convention Center, na unda cu ta tumando luga e di 40 edicion di Seatrade Conference, e conferencia di mas grandi pa loke ta mundo di crucero. Mas cu 2 mil persona ta bishita e localidad aki pa asina mira kico ta diferente destinacion cu nan tin pa ofrece y tambe ehecutivo di diferente linea crucero ta topa tambe cu diferente destinacion pa por alinea meta di otro. Den e caso aki nos a combersa cu Aruba Ports Authority, nos a combersa cu su director, señor Mark Figueroa, cu a conta nos algun di obhetivo cu tin pa loke ta trata ta presente aki na Seatrade y tambe cu tin vision a largo plaso pa loke ta trata Aruba y e mundo crucero. Siguramente, manera bo aki tras, pa nos, representando Aruba aki den un di e conferencia mas importante den mundo crucero y portuario, ta un sigur algo muy importante pa ta presente y asina comprende y sigui e desaroyo di cerca den mundo maritimo y crucero. Ja, nos aki conhuntamente cu ATA, dus APA cu ATA y conhuntamente cu Bonaire y Corsou tambe. Manera bo aki tras, nos ta forma e ABC booth cu ta sumamente popular den dia nan aki. Nos booth di aña pasa no ta disponibel, mas nan a cambia e particion un poco, dus ora nan ofrece nos esaki, ora cu nan ofrece esaki siguramente ta uno ta un home run, siguramente. E tin un lugar cu high traffic y manera bo ta wak con e nos e bishita nan cu nos ta recibiendo di diferente stakeholders, dus vooral di Merca, shore excursion, maintenance, servicio na maritimo, dus tur walk-ins y bon bini akinan. Si, siguramente, continuamente cu e partners nos ta duna un update, unda nos ta, unda nos kier yega. E aña aki pa APA ta aña di mantencion, concentra riba mantencion y inversion riba bo infrastructura maritimo. Recientemente nos a publica un request for proposal pa instalacion di fenders nobo. Pronto tambe sali un pa e boulders pa asina nos ricibi Icon Class cu riba riba reservacion pa otro aña. Nos tin cierto pier nan unda cu e catamaran ta brinda servicio cu nos kier bay renoba, duna un miho imagen. Nos tin edificio di DOW cu e tender lo bay cuminsa den spera proximo siman. Dus nos ta enfocando hopi e aña aki riba mantencion cu inversion di nos infrastructura y asina pa nos prepara nos pa e high season. Te cu awor aki e resultado ta positivo, di un par nos ta den top 3, sino ta e top 2. Unda nan, nan private island mes ta nos strongest competitor, pero sigur nos ta e acogida ta uno tremendo, pero manera APA y ATA nos bisa nos no gusta get comfortable, semper nos pa bringa pa ta e miho den Caribe y esey tambe ta e long term version, no, cu den como e aña venidero nos bay haci inversion den e cruise experience. Nos tin full un plan, un cruise experience development plan, cu awor aki nos bay drenta e den e planificacion di arkitectura pa asina nos bay traha e fase cu nos bay pa, ja, ehecuta esaki di un manera toch cu ta bay impacta e crucero na lo minimo posibel. Enfocando naturalmente den low season unda bo tin tur e tempo cu bo por haci tur bo construccion, bo mantencion. Anto crea pa un par di aña, nos ta enfocando mas riba e luxury cruise line, so viendo cu di Ritz-Carlton, Explora Journey, Silver Seas, Sea Cloud, pronto Four Seasons. No sa si bo tin oportunidad, nos tin Captain Kate cu a bin bishita e ABC booth. Dus kende recientemente a laga Celebrity y join Four Seasons. Dus kende cu pa otro aña, si cos bay bon, Four Seasons lo ricibi su prome boto. Y nos tin reunion pendiente cu nan. Dus no, e demanda ey pa Aruba pa e luxury ta uno grandi. Y tin di haber hopi aspecto. Y nan ta opta tambe pa cierto di nan ta opta pa turnaround na Aruba pa motibo di servicio cu Aruba ta tin e capacidad pa brinda y hopi di otro destinacion no tin esaki ainda. Dus esey ta un enfoke unda nos ta enfoca mas riba e low volume, high impact y unda cu tin nos ta cater barco nan di entre 300 cu 1000 pasahero maximo cu nos por turnaround. Home porting ta algo cu no ta den plan di APA? No necesariamente, pasobra e tambe pone hopi presion riba bo infrastructura na mas aun cu ora bo tin un kolki, no, pero na bo aeropuerto, na bo hotel, na. y na bo bo na bo waf y na mas cu claro ta dificilmente pa nos load 3, 4 mil hende for di Aruba. Dus nos ta enfoca pa port of call. E luxury line si un di tres cu nos ta haci anualmente caba, manera un Windstar, nan ta haci small turnarounds y nos papiando di pas di 150 te cu 800. Ultimo, si no ta equivoca, januari of december, januari, nos tin Ritz Carlton tambe cu haci turnaround, cu bay sumamente sublime. Con ta hayando cu competencia? Caribe tin hopi isla. Esaki lo bunita di mundo crucero ta, manera nos ta aki na e ABC, Aruba, Bonaire, Corsou, nos ta hopi estrecho, hopi di cerca. P'esey tambe awe bo ta mira nos como ABC y sobre unda e threat na mas grandi ta pa nos ta cu Aruba, Bonaire, Corsou, nos ta full den parti sur di Caribe y mayoria barco cu ta sali for di Florida mester un dia extra pa bo yega te den zuid cerca nos. Dus conhuntamente nos ta purba di traha hunto y ofrece. Cada isla tin su identidad, su eigen identity y nos ta enfoca riba esey cu no ta pasobra bin Aruba, esey cu bo bay haya mescos na Bonaire of na Corsou. Dus cada un tin su identity y esey nos ta bezig ta showcase tambe. Nos tin nos video di ABC, Aruba, Bonaire, Corsou ta bezig ta ilustrando su mes aki tras y tur hende por mustra tambe kico nos tin pa ofrece riba cada isla. Tabata director di Aruba Ports Authority, señor Mark Figueroa, ampliando un tiki ariba e meta di ta presente aki na Miami y tambe e vision di Aruba den mundo di crucero pa e siguiente aña. For di Miami Beach Convention Center, ami ta Mark Benson Dance, 24ora.com. Nos ta prome den noticia.